Nyanggra pamargin Pesta Demokrasi, makudang-kudang seniman Bali taler ngramianin pamargin Pesta Demokrasi. Ring ajeng krama, seniman prasida katureksain nenten madue idealisme ring reriptanipun, santukan politik prasida mawasana kaon majeng reriptanipun. Nyanggra pamargin pileg, makudang-kudang pamargi kalaksanayang mangda prasida ngedautin krama saha prasida kapilih olih pamilih. Silih tunggilipun malarapan antuk sesolahan seni sane nyarengang krama milih silih tunggil calon. Pidabdab punika majanten nenten iwang, nanging jagi mawasana kaon majeng seniman saha kesenian inucap. Seniman Bali made tangkas nureksain, seni sapatutnyane nenten karanjingang ring parikrama politik. Reriptan seni majanten madue kasuksman sane jagi kauningayang ring krama. Pesan moral malarapan antuk parikrama seni punika sampun janten patut lempas saking pabuat politik. Reriptan sane madaging politik katureksain prasida ngwetuang pikobet anyar. Seniman sane nelebang widang politik majanten nenten prasida uleng nelebang widang seni, saha mawasana kaon majeng reriptanipun. Kalau sebagai personal, seorang seniman itu ikut berkarir sebagai politikus, silahkan saja. Tetapi kalau karya seninya digunakan untuk mendukung salah satu partai, salah satu calon legislatif, saya kira, menurut saya tidak bijaksana seperti itu. Dan itu akhirnya akan menghasilkan seni yang dipaksakan. Seni yang dipaksakan. Sedangkan seni itu kan hasil karya yang berasal daripada kejujuran intuisi seorang seniman. Harus dia bisa menyuarakan dan mewakili masyarakat pada umumnya, tidak terkotak-kotak sebagaimana partai politik itu sendiri. Seni wantah parindikan sane universal, saha nenten prasida kadagingin antuk pabuat politik, santukan netralitas saking seni patut kainggilang becik. Trima Jebal TV.